Ona kwa dikirani mawabili kukoza ipromo cha huibe nikutokoza ona bokondowe nikutokoza majisi na wonse amene abwera pano bandira mtsogoleri wa UTM kuno ku Blantyre. Tikuziwa kuti nthawi inali nthawi yolira talira, koma pano ndi nthawi yoti kuti tipange chipani tonse tigwirane manja tipange chipani chichi ndi champhamvu kuposa kale. Ndiye panopa anthu takuthokozani poti mabwera kudzalira mtsogoleri wa chipani cha UTM. Chipani chathu chilipo cha mphamvu, mtsogoleri wathu ndi umeneyu. Ziko kwambiri, ziko kupyambe onse kupereka ule mtsogoleri wathu amene anatisiya. Tichite observe 1 minute silence. Chonde tichite observe 1 minute silence. Tayambako. Mzimu wao uuse mumtendere. Ziko kwambiri. Titokoze kwambiri kuti mwandilandira chonchi. Choyamba mundithandize kudabwa kuti Mulungu waloleranji mwana wa anthu osauka amene mavala makabudula awiri akhaki chapa kumaoneka wakhala vice president lero. Mundithandize kudabwa kulira kuti mwana wa anthu osauka amene amalondera mphale ya anthu kuti ampase ufa akapike phala lopanda shuga, Mulungu lero wamusankha kama vice president. Ndifuna ndikuwuzani ichi pano ndipase usitichedwa. A president achakwera ndinakhala nawo pansi iwo apo ine pano. Ndikunena kuti zimene malemu president wathu Achilima amanena zonse zija zikamutupanga ndiwo tizichite. Palibe chifukwa chonena kuti tithawe. Achilima anati anthu azidya katatu, anthu alandira ngongole. Zimene zija zinanenedwa pakali pano sindinganene kuti Achilima ananena anapita ndizawo temberero limenelo. Zimene zija ziyenda kutandi kodi kuchitika. A president achakwera nditawafunsa andiuza kuti analankhula muchizungu go for it kuti ndizichite. Ndiye ndinayitana wanufu ndikumuuza kuti ndikukupasa July ndi August, ndikukuwuzani ndiyang'ane muyang'ane Achakwera mwezi wa July uno ndi August zoti mulandira ngongole mukhala ndi chakuti mulandira ngongole.
ngongole ena ngongole alandira kuyambira next week. Ndikufuna ikamakwana August atiuze kuti alandira ndalama ndi angati. Accountant General namwita na office mwanga wandisimikiza kuti ndalama zilipo. Ndikuuza ndi chimozi, anthu ena ogwira ntchito mboma anazolowera kuchita zoyipa kwambiri, kuwatuma kuti pangani izi amangokhalira osapanga. Ndiye ndafuna kuti aziwe kuti a president andisankha kukhala vice president ndiye asenda kwambiri. Mau ndiwena kuti magali moto andandana apapawa, magali moto awa sizoti ine tizinyauda iyayi. Nkhani iyi ngati sitikuchitira zabwino, magali moto wazikamadusa muzitukwana. Ineyo ndabwera kuzakuuzani kuti zimene tinalonjeza, zimene sizithekazo tilongosole sizinatheke chifukwa chanu. Anthu akuvutika m'midzimu. Mau ndipita ku Bangwe, ndipita ku Ndilande, ndiyenda ma township onse, ndikukusimikizirani Mulungu wakumwamba uyu ngongole mulandira, chimanga mulandira. Ineyo kumene ndimakhala nyumba yanga ili kuno kuchilimba, ukana masiku chedwa kutani kucha. Pomaliza ndipanda msonkhano tilankhulana, nditafunsa president achakwera wakusa kuti izi zikukanika, izi zikukanika, andiuza kuti iyo ulipo panga. Palibe chifukwa ndi anamizire tiyenera tipange, Amalawi akuvutika. Koma aso ndikuuza ni kuti mukawerenga Samuel wachiwiri chapter 16 verse 5, panali munthu dzina lake Simei. Simei amamutukwana Davide akakhala mfumu, anamutukwana. Ndiye ankhondo wake Abisai, wankhondo wa Davide, anafuna kuti akammenye Simei uja akamuphe. Iye ananena kuti alisapezere, musiyeni Simei atukwane. Ndiye mukaona anthu akutitukwana, akutipekera nkhani, muzingoti musiyeni Simei atukwane. Ndilibe nthawi yoyambana ndi anthu, nthawi yanga ndikakoke zimene zili chitukuko anthu alandire. Palibe phindu lokhalira vice president ineyo, magali muno wi anthu kumasauka. Komanso ndifuna ndikuuzani kuti izi analipo ena anakwera anazisiya. Ndizazisiya izi ngati sinipanga nanu bwino simuzandilandira. Mupemphere kwambiri, mupemphere, chifukwa mdziko muno mwalowa satana woyipa. Anthu angokhala kumangopeka nkhani, kupeka nkhani, muzipa nkhani zambiri zikakutipekera ineyo. Tuli masama yankha, ineso simbayankha. Musiyeni Simei atani kodi? Musiyeni Simei atani? Pomaliza azimayi akamapika, amapika nsima. Pamene akupika ikafika kuti nthalo ija yatentha kwambiri, thala lina limakamuka kukwera basi lina kumotcha azimayi. Koma mayi ngati ali ndi chiko amasiya kupika, mchiko ulimbine ndizingopika. Ofuna kulumpa mupalayo alumpe, ofuna kulumpa mupala atani wadi chiko ulini nani ndizingopika kuti mudye. Ambuye akudaliseni. Nkhani siyoselewulana ndimakhala manganya kwa mafuna umanganya iya. Ndabwera kunoko ndiyenda mpaka na kumangoti. Ine mwana wa mphawi Mulungu wandipasa udindo wa vice president.
mudabe kuti achilima anandipasiranji vice president, achakwera andipasiranji vice president. Ngati silipanga nanu bwino mulungu akandikuposa kwa masewera. Ndiye sindifuna kuti wina ndichechemese ndikamabwera kuno kwa ineyo, sindifuna kuti nzibwera ndili manyazi chonchi. Ndifuna ndikupangireni zimene mulungu andituma. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri.